Өксөкүлээх Өлөксөй Хомус Айыҥат хаан аймаҕа аан ийэ дайдыны айар күнүгэр, икки атахтааҕы ийэ сиргэ кэскиллиир күнүгэр, урааҥхай дьону орто дойдуга олохтуур күнүгэр, хохуоралаах тыллаах, хоҥкунас тыастаах, холобура суох хоһоонноох хомус барахсаны хомуһуннаан айбыта үһү. Ол кэннэ таҥхалаабыта үһү, ол курдук диэн, бэрт тимиринэн бэйэлээтим, сүдү тимиринэн сүрүннээтим, сыыйыы тимиринэн сыҥаахтаатым, дьикти тимиринэн тиэрбэстээтим, тыйыс тимиринэн тыллаатым. Араас омук албас саҥатынан абылаан айдым, үгүс омук үгэтин хоһоонун үмүрүтэн түмнүм. Элбэх омук этэр тылын иҥэрэн биэрдим. Тыл иччитин, тыллаах өстөөх, тыһы ымыы чыычааҕынан тылгар сыһыардым. Саҥа дуораанын сай күдүө санаалаан сыһыаран биэрдим. Ырыа хоһоонун ыралаах тыллаан ымыы уктум. Босхо бастааҕы муҥ-сор обургу боҕутуннарар буоллаҕына, буомурбут кутун-сүрүн булгута туойар буол. Икки атахтааҕы эрэй-буруй обургу иэдэтэр күнүгэр эҥсиллибит көхсүн эмтии этэр буол. Саха урааҥхайы санаа-оноо обургу салытыннарар күнүгэр сарбыллыбыт санаатын саатата саҥарар буол. Тыыннаах буолар кыһалҕатыгар, өлбөт буолар мөккүөрүгэр үлэҕэ өлөн-өлөн, сылааҕа сылдьан-сылдьан, тымныы кыһарыйан, хараҥа хаайан, киэһэлик диэки Ооҕуй бараан ордууну булан, титирик дьиэҕэ иһийэн, саах сыбах анныгар саһан, кыдьырыктаах кыһын хатыҥ, кырыыстаах хараҥатын кылгата сытаан, сордоох уһун түүнүн оччото сытаан Сытарга сансаар буолан, аһыырга ас аҕыйаан, санаалара сарбыллан, өйдөрө түмүллэн, көҕүстэрэ чөҥкүйэн, түөрт үөдээннэрэ бүөлэнэр буоллаҕына Лыҥкынас ырыаҕынан тыыннарын уһатаар, чуҥкунас ырыаҕынан чуҥкуктарын уҕарытаар, дьиэрэҥкэй ырыаҕынан чэҥкийбиттэрин дьэгдьитээр. Самаан сайын барахсан салаллан кэлэн, тымныыны тыытытан, кыһыны кыайан, хаары хараардан, күөх унаар урсуннанан, күөх от үктэллэнэн, көр-нар күөннэнэн, уйгу-быйаҥ олохтонон, кэтит кэскил кэһиилэнэн, уруй-туску доҕордонон, хоргуйбуту тоторон, ааспыты аһатан, охтубуту уотан, үүнү-көйүүрү үөскэтэн, көтөрү-сүүрэри көрүлэтэн, хамныыры-харамайы харайан. Икки атахтаах иитимньитин тэрийэн, босхо бастаах буомун төлөрүтэн, саха урааҥхай саргытын салайдаҕына, туҥуй ыһыаҕы торолутар, дэлэй ыһыаҕы тэнитэр, эбир ыһыаҕы элбэтэр эҕэрдэлээх күннэригэр Дохсун оонньууну олохтууругар, үтүө үҥкүүнү үөдүтэригэр, көрдөөх күрүөҕү күөдьүтэригэр, лыҥкынас тыаскынан ырыаларын ыллыктаар, хоҥкунас ырыаҕынан хоһооннорун холлотоор, кэҕэ чуураан тойуккунан кэпсээннэрин кэҕиһирдээр, диэбитэ үһү Үрүҥ Аар Тойон.